Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraniso Bonkalindo. Osaiwala kupanga like ndi subscribe ku channel ya Malawi Live Today. Bonkalindo, ukuti chani lelo? The DC mwana woopsa kwambiri mmodzi mwa Malawi amene samapanga mantha amangoyima pa chilungamo makamaka pano pamene dziko lindi la democracy zikusiyana ndi mbuyo muja pamene dziko linali la one party system komano panopa ndi dziko la democracy ndipo ine ndimangoyima pa chilungamo ine ndine chesaopa kumuziko amanditcha choncho. Malawi muno alipo anthu angapo amitundumitundu alipo ena amene amafuna kulankhula chinthu koma nkuchisiya kumangofa nacho mumtima ndi alipo ena amene amangoswa kuswa kung'alula choncho ineyo ndili mgulu la anthu amenewo. Uthenga wanga wa lero loweruka ukupita kwa Inspector General wa Malawi Police komanso wamkulu wa ame muno Malawi Valentino Phiri. Ndinafuna ndikuchiteni address inu awiri posatira kalata yanu imene munalemba a joint joint statement imene munalemba pa 8 January imene mukukamba za political violence komanso imene mukuopsezamo anthu kunena kuti kwa amene atazilankhula kapena azipanga zinthu zosiyana ndi malamulo iniyo muli ndi mphamvu zowamanga. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mmodzi mwa anthu amene amapangisa mademo kapena kulankhulapo muno Malawi zinthu zonyasa mmodzi mwa iwo ndi ineyo. Andingati ili plan yanu yokuti muzimanga anthu mmodzi mwa iwo amene akuyenera kukhala chisanzo cha anthu amenewo amene mukuachita targetwo ndiye ndi ineyo ndipo ine ndili ready and as I'm speaking now ndili kuja kumachedwa pa Salima pa boma pakaphatenga ulendo wopita kukanyenyeva malire ndi dowa Salima ndi dowa ndipo mukhoza kundipeza pamenepo koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti statement imene mwalankhula ijayo ikuonesa kuti you are lacking knowledge ndipo ndi inu anthu oyamba maudindo wanu mu history kulemba kalata yangati imene ijayo kuuza mtundu wa Malawi chifukwa ndinangofuna ndikuziwiseniso kunena kuti pa maudindo wanuwo anakhalapo sotumbuyo mu anthu ena amene sanachite behave in the manner that you are doing. Kukhala wamkulu wa nkhondo kapena kukhala wamkulu wa polisi si passport kapena si platform yofuna kuopsezera anthu. Lafuna zimene muziziwe straight away because you can send the military police kuzanimanga but I don't care koma ningokuwuzani chilungamo kunena kuti a constitutional arrangement ya Malawi munomo mupite mukawerenge nkutheka kuti mwina inuyo muli maudindo amene simu kuziwa what you are there for kapena what is the role of the army, what is the role of the police. Constitutional arrangement 161 subsection B mukaiwerenge bwino role of the military kunena kuti it is to provide security komanso it is to make sure kunena kuti there is a constitutional order kunena kuti anthu ali ndi right to demonstrate provided anthuwo atenga zilolezo zokwanira just like imene taonerapo maiko ena ngati ku Egypt nthawi imene ijayo anthu akuchita demonstrate behavior imene mukupangayi ikanakhala kuti kunali ku Egypt aja amene amapangira anthu demonstration yayo ya ku Egypt ya miyezi ndiye mutamanga ambiritu mutapha ambiritu and in fact iniyo simunayenera kupangaso joint statement ndi Merini Yoram chifukwa inuyo ame muli above the police. In fact inu ndi amene munayenera kumachita control even a police kuwauza kuti you should do the right thing because the people in a democratic dispensation of governance have the right to demonstrate. Ndipo inuyo ndongo simukusamaliraso kamena simukuyenera muziwe kuti anthu akupanga demonstrate chani
iniyo role yanu as army is to make sure kuti there is a constitutional order, there is sanity, anthu akuchita demonstrate mosatira malamulo osakhala kuti inu muzikauza zimene inu mukuganiza. Apa zikuonesa kuti iniyo ndi simukusiyana ndi anyamata ojiya chifukwa mwaonesa kuti independence yanu ili compromised. That is why timanena kuti mukamagwira ntchito muzisatira malamulo, mukamagwira ntchito muzigwiranso ntchito in a professional manner. Kalata yanu imene ija mwayilemba ija munayenera kuti musanayituluse ku mtundu wa Malawi mukanayiwerengaso ka 10 kapena ka 72 kuti mudziwe kuti kodi zimene talembazi sizichita backfire. That is why anthu Malawi munomo ali okwiya kwambiri, anthu ambiri alankhula. There is a lot of backlash on social media because of that statement you made. Inuyo mwachita kuonekeratu kuti ndinu otumidwa ndi MCP. You are supposed to be a political, and then I need just to educate you because I was once a teacher and I'm supposed to teach you on what you are supposed to do. Osama obseza antu democracy, and you should not be the worst commander. You should not be the worst police commissioner. Kapena wankulu wa polisi ai mukuyenera musungere gasi yanu chifukwa zivute zisavute ziwani kunena kuti you are not the first inspector general komanso you are not the first army commander. Pamipando pano pakhalapo anthu osiyana including your previous boss Anundwe anachoka pamene popo atasiyapo legacy, and munayenera muchite emulate zimene amapanga Anundwe komanso zimene amapanga other police inspectors kunena kuti mwachisanzo Anundwe ine ndimawalemekeza kwambiri chifukwa nthawi imeneyo kunaliso mademo nthawi ya DPP pamene anthu ankagula mafuta 600 per liter, pamene anthu ankagula fetereza 17,000 titakhuta sima tikumadya mitanda 88 lero ndi apa tikumadya hafu ya mtanda kuopa kuti ufa utani utha. Nthawi imeneyo anzanu ame kuzera kwa Anundwe nthawi ya ma demonstrations anatumiza ame kupita nayo ma street ndikukachita control the police. That is your role. Kuchita control kuona kuti Amalawi ali ndi ufulu ochita demonstrate. Nderero mukusiyana tu ndi zimene amapanga Anundwe. Apa mukuoneka kuti polisi ilipo panoyi ndi ija imachedwa ya MCP. Komanso even ame ndi ija imachedwa ya MCP because mukuoneka kuti you are now politicians. Yet you are supposed to be a political. That's one thing you must know. So mukamabwera ndi ma statement okhala ngati mufuna muziopseza Amalawi. Iyayi muziopseza omwewo kumangati ineyo ndiye ine sinima opsezedwa. Ndipo I don't care who you are, whether you are the army commander or the Malawi police commissioner khandani kamazi chandani zimenezo ndi maudindo anu. Koma ine ndifuna ningokuuza ni chilungamo kunena kuti nthawi yopsezana inatha. Kukhala inspector wa Malawi police si platform, kukhala wankulu wa ame si platform, si chida, si passport yofuna kumaopsezera anthu. Izimenezozo ndi zachibwana muzipanga konko ku MCP ko, and pali ma institutions ambiri kapena ma department ambiri aboma amenenso anthu ake amachita acting ngati MCP. Mwachisanzo ku youth council, Malawi youth council kuli wankulu kumene koko anapangisa meeting yoma auza anthu kunena kuti whether you like it or not we are MCP, ifeyo ndife MCP ndiye ngati muli ndi azipani zina konko muzikapanga kumeneko. Yeti yakulepheranso ngakhale kulipira anthu kumene koko kumagula magalimoto amene sonkho achende 13 million insurance yonka 13 million, and yeti masale zikulibe. And paliso ena ambiri mboma mumu amene ngati mwachisanzo ku MRA kuli wankulu wina amene akupanga
ndale yeti ma authorities sakumuchita question. Paliso director of education amene yonso ndi wa MCP koma sakumunena kuti banje ukupanga ndale. So tikudziwanso kunena kuti inuyo mukhonzanso kukhalanso wamkulu wa ame koma muli wa MCP, wamkulu wa ku Malawi Police komanso muli wachani muli wa MCP. So musamalankhule ma statement okuti muziopsezazo Malawi mu democracy. Ini ntchito yanu ndiyoteteza Malawi, ndiyoteteza ma demonstrators. Mukanakhala madolo inuyo ame mukanayimbira ayolamu ndikuwachita reprimand kuwauza kunena kuti zija munapanga siku lijalo zinati nyasa ife ngati ame wasiya anyamata onyamula zikwanje kumayenda pamene pajabo munalephera ntchito yanu. So if you repeat that next time, if we will come to take over just like mene anapangira ame nthawi imeneyo ali anda Nundwe anapita ndikukachita kumakateteza Amalawi ma citizens. Nthawi imeneyo nawonso apolisi so anthawi imeneyo akumagwira ntchito ngati anali achipani cha DPP. Koma it was beautiful. Anabwera ame ndikuchita control. And inuyo Amalawi mukuyenera muzimuthokoza Peter Mutharika uja chifukwa Peter Mutharika akanakhala ngati zinas bwezi panamoja atayambisa nkhondo right away. Koma Peter Mutharika is a statesman. Peter Mutharika analipay and I'm told kunena kuti even Nundu went there kukamuuza Peter Mutharika as a president kunena kuti what the police are doing munomo muyambika anarchy, munomo muyambika chaos, let us step in. And the army came in and stepped in to control. Nze inofuna muziwa pcheza anthu mukanakhala madolo inuyo mukana trusa statement ya nyanja kunena kuti ifewe pakali panapati kufuna tipite tikachite control nyanja yathu. Mukanakhala madolo mukanapita madera ngati ku Mozambique kumene dera lina la Malawi linatengedwa ngati chaku Makanjira uko, chaku Mozambique border uko, chaku Nsanje uko, chaku uje ni ku Zambia uko. Mukanakhala madolo osakhala kuti muziopseza anthu iya palibe imene ndipo ndafuna ndikuyankha ndifaja alipo ena ama civil society ena komanso magulu ena chifukwa cha udindo wanu alephera kukuyankhani koma ine ndekha nde ineyo siningalole yayi siningalole. Ma plan yanu mukufuna pamene tikuyandikira zisankho mubwerese tera mubwerese munomo nkhanza ma plan amene utaziwa and the meeting that you had with the president ndi anthu a MCP komanso ameki meeting imene jatinaiziwa. So tieni tipasane ulemu chifukwa tilipo anthu ena acheona patali amene so malamulo timawawerenga bwinobwino because in class moso nafe tinalowamo. And do not pretend as if else nafe so sitinapite ku sukulu. Never. So don't take your position as a weapon yomafuna kuopsezera anthu. Never. Ku Araba ku Egypt ku and other countries timaona ifeo ame akuchita control kuteteza anthu awo. That's what you are supposed to, or you are mandated to do. Osakhala kumbalemba a joint statement that is being draft or dalo. It means iniyo simukuziwa chimene mukupanga. So ngati imene iyo mafuna kuti muziuza military pamene anthu akupita kuzisankho kapena mwina mwaopsezedwa ndi misonkhano ya opposition ya Peter Mutharika ndena nga ya atupere ikayamba mpanga bwa popeza nayeso atupereso ambaso naye ma whistle stop wake. Ndiye nthawi imene ija ya Peter Mutharika ija imene MCP amaenda nthawi imene ija pamene munkagulisidwa ndi Chilima muja malonda ovuta achakwera 10 osagudwa koma Chilima anakuta nini anakugulisani mwana osatopa mwana amazuka firiko loko kunyumba kwache kulowa mujimu ikamati 5 ali pansewu kumakagulisa chakwera. Lero mukufuna muzinyada muzizitenga ngati ndani inu mukuzitenga ngati ndani inuyo. So nthawi imene jatu amene amakulola ni kumayendano ndikumapanga misonkhano sanalizi siritu analisona so ndi ame yawo analiso ndi apolisi yawo koma president uja anakusiyana. So izi zoopsezana kuti muzimanga anthu atikhaya kufuna kumamanga anthu awo jena DPP tazimangani koma there will be a day Malawi asakuukirani and Malawi azakakuukirani inutu ngati uje ni inspector wa Malawi Police muzamanga anthutu. Inspector General wa Malawi Police muzamanga anthu kapena muzapha anthu nanga inuyo ame ndiye muzapha anthu angati.
mukuyenera musamale kwambiri whether you like it or not. Pamene ponse muzachokapo chifukwa posachitapo pano anthu anu azakuukiraninso nanu. Muzachokapo pamene mukanaonesesa kuti musiye legacy yabwino imene kuti mukamazachoka anthu azakukumbukirani. Osakhala zamanyaka, osapita kumvera kumukakonzeza mazibwa, osakonza za masalale ame anu bwa, kumvera uko kwa azimayi akuchezera ndithu, akuchezera kumatunga mazi kulibeko. Zomvesa chisoni, and yet mulini ndalama zoseweresa mangoti lero mapita ku Japan, mawa muli ku South Africa, and kati kuli wankulu wa ame amene akuyenda kwambiri ndi inutu. Instead of taking charge of your own affairs. Ine sinimapanga mantha iya indati ine ndine Boni Kalindo. Ngati mukundifuna 0 ma9 awiri 365 ma0 wa 35. Ineyo ndiye ineyo. Mwana wa Chabe kwambiri. Kamufuna mwatume achina Dala Kadula aja ndililede. Ndipo ameje one day ndiza tikita achina Dala Kadula. Iwe Dala Kadula kumene uliko usamare kwambiri. Iwe Munulo kumene uliko musamare kwambiri. Niza kungamba nini opsha kwambiri. The DC, mwana wa Chabe, from Jeza Village, GTA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.